الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وحبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الحاضرين وفي الحاضرات في هذا المعهد المبارك أمام هذه الأضرحة المباركة. نسأل الله أن يطلع على قلوبنا وعلى قلوبكم الرحمة، لأن القرب من الصالحين، القرب من أماكنهم ومن قبورهم تتنزل فيها الرحمات. نسأل الله أن يهطل على قلوبنا وقلوبكم الرحمة، وأن يهطل على قلوبنا المغفرة، ويهطل على قلوبنا التصفية فيصفيها وينقيها ويملاها بمحبته ومحبة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومحبة الصالحين. Beliau membuka dari yang disampaikan oleh beliau dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kemudian disusul dengan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW yang menjadi penutup daripada para rasul, para nabi, dan juga sekaligus sebagai kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merajai alam semesta. Lalu beliau juga berdoa, memanjatkan doanya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dan menurunkan keberkahannya kepada kita sekalian, kepada para hadirin dan juga hadirat yang kita berkumpul pada siang hari ini, dan kita berkumpul di lingkungan pesantren yang mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kita duduk di samping daripada makbarah seorang yang tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengannya kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memunculkan di dalam hati kalian, hati kita, satu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengannya akan ada sebuah tasfiyah, pensucian di dalam hati kita, yang dimana dengannya akan muncul sebuah rasa mahabbah, rasa cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sebelum beliau melanjutkan, mungkin saya perlu sedikit menjelaskan siapa beliau. Beliau ini adalah Dr. Al-Habib Muhammad bin Hussein ibn Syekh Abi Bakar bin Salim, yang dimana beliau ini kelahirannya di kota Baydha, Yaman Utara. Kemudian beliau menempuh pendidikan beliau di pondok pesantren yang didirikan, yang diasuh oleh Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, yang dimana Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau juga belajar di sana, sekaligus kemudian diambil sebagai mantunya. Kemudian beliau melanjutkan masa pendidikan beliau di kota Tarim, lalu kemudian kembali lagi ke kota Baydha untuk kemudian mengambil pendidikan di sebuah fakultas, sebuah universitas di Baydha, kemudian melanjutkan doktoralnya di Malaysia. Dan pada saat ini beliau sering ke Indonesia, dan alhamdulillah di akhir-akhir ini ada yang memberikan tanah, dan juga beliau membangun sebuah pesantren yang ada di kota Tangerang, Banten, yang ini masih dalam proses permulaan ya. Kita doakan mudah-mudahan diberkahi dan bermanfaat bagi umat Nabi Muhammad SAW. Dan kita berharap kehadiran beliau di sisi kita sekalian mugi-mugi nambahi keberkahan majlis menika, jadikan ini sebagai bekal kaula panjenengan bisa menjadi hamba-hamba yang dekat dengan Allah dan juga dekat dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Amin, Allahumma amin. وهذا الدين الإسلامي جاء ليعلم وليهدي الكبار والصغار والرجال والنساء، ولم يقتصر على
فئة معينة، بل جاء لعامة الناس. وهذه من خصوصيات هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أنه كما قال: كان النبي يرسل إلى قومه خاصة وبعث إلى الناس عامة. فالعموم هو في دعوة هذا النبي صلى الله عليه وسلم، لم يقتصرها على أهل المناصب وأهل الوجاهات أو شعب من الشعوب، كما في دين اليهود. اليهود يرون أنهم هم الشعب المختار، وهم من يدعون الناس ولا يدعون غيرهم إلى دينهم، فلا يريدون أحد أن يدخل في دينهم، ولكن يرون أن لهم التميز ولهم الأفضلية على بقية الناس، بخلاف دين الإسلام فساوى بين الناس ودعا الناس إلى الدين وخدم في هذا الدين كافة الناس. فكان بلال رضي الله عنه عبدا حبشيا لا يوبه له، ما أن دخل في الإسلام إلا وارتقى على الكعبة ليؤذن في الناس، حتى أن بعض الكفرة استغربوا: العبد الحبشي الآن على الكعبة التي يقدسونها ويعظمونها من قبل الإسلام. وصار العبد الحبشي يقال سيدنا بلال، لأنها دعوة خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. وكانت النساء التي لا يبح لهن وليس لهن مجال في المشاركة مع الرجال، صارت النساء تخدم في دين الله. وصرنا نروي الحديث عن أمنا عائشة وعن بعض الصحابيات ومنهن من خدمت في الإسلام الكثير. فنجد أن الإسلام جاء بدعوته الشاملة العامة لكافة الناس، لا يقتصر بها الذكور ولا يقتصر بها النساء ولا يقتصر بها الكبار ولا يقتصر بها الصغار ولا يقتصر بها العرب ولا يقتصر بها العجم، بل هي كافة لجميع الناس، ذكر وأنثى وعربي وعجمي وصغير وكبير وسيد أو غير سيد، كل الناس فيها سواء. دعاهم الحق سبحانه وتعالى إلى هذا الدين، ومن أراد الله له الشرف خدم في هذا الدين القويم. Kemudian beliau melanjutkan dari apa yang dibahas oleh beliau tadi, bahwa agama yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW ini adalah agama Islam, yang dimana Nabi SAW diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan membawa agama ini untuk mengajarkan kepada kafatun nas, kepada semua jenis manusia, kepada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak terkhusus bagi laki-laki saja. Maka taklim yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad, pengajaran yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad itu untuk para laki-laki, kaum perempuan, bagi mereka yang tua maupun mereka yang muda, bahkan untuk anak-anak. Ini semuanya adalah amah, berlaku kepada amah. Ada beberapa agama itu yang mereka membatasi diri untuk orang-orang khusus yang bisa memeluk agama tersebut. Di antaranya yang disebutkan oleh beliau adalah Yahudi. Orang-orang Yahudi, mereka itu ketika menginginkan ada seseorang masuk Islam, masuk ke dalam agama Yahudi, maka dipilih, ya. Dipilih orang-orang tertentu yang dapat diterima untuk menjadi anggotanya. Kemudian dipilih mereka siapa yang sesuai, maka disitulah boleh memeluk dalam agamanya. Berbeda dengan Islam. Islam tidak membedakan apapun yang ada, semuanya terajak untuk masuk di dalam bagian agama Islam ini. Bahkan
bukan hanya masuk dan menjadi pengikutnya, tapi masalah berkhidmah. Mereka itu ketika diajak masuk ke dalam agama Islam, semuanya diberikan kesempatan dan diseru untuk berkhidmah di dalam agama ini. Ya, di dalam agama ini dikasih semua kesempatan berkhidmah di dalam agama. Kemudian sebagai contohnya, dulu Sayyidina Bilal bin Abi Rabah, seorang hamba sahaya, hamba Abdun Habasyiyun, seorang hamba sahaya yang kemudian begitu memeluk agama Islam, yang tadinya Sayyidina Bilal itu dipandang rendah oleh orang-orang kafir, oleh orang-orang Quraisy, orang-orang jahiliyah. Tapi begitu masuk Islam, diberi posisi oleh baginda Nabi Muhammad SAW sebagai seorang muadzin, yang beliau diperintahkan untuk mengumandangkan, mengajak di dalam kebaikan. Yang diajak adalah orang-orang besar, yang diajak adalah seluruh umat Islam. Diajak untuk mengesahkan Allah, diajak untuk mengerjakan salat. Beliau naik di atas menaranya, kemudian mengumandangkan azan. Sehingga ketika Sayyidina Bilal bin Abi Rabah ini, beliau melakukan sebuah azan ini, itu orang-orang kafir di sekeliling di kota Makkah tersebut, di kota Makkah dan Madinah itu, mereka ya marah, mereka kaget. Kenapa ini seseorang yang semacam ini, seorang hamba sahaya, diberikan sebuah kuasa, diberikan sebuah kesempatan, seakan-akan sama di antara mereka umatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Dan memang begitulah, bahwa dalam agama Islam Allah Subhanahu wa taala tidak memandang siapapun. Semuanya di mata Allah Subhanahu wa taala adalah sama, tidak ada kasta di antara mereka. Begitu juga tidak terlepas adalah perempuan. Kaum perempuan juga sama di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan banyak di antara para perempuan-perempuan itu yang ikut andil di dalam agama. Mereka meriwayatkan riwayat-riwayat yang mulia dari baginda Nabi Muhammad SAW. Di antaranya adalah Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha, dan juga perempuan-perempuan yang lainnya yang banyak meriwayatkan daripada riwayat baginda Nabi SAW. Alhasil, maka agama ini la yakhtassu bin nisa wa bir rijal, enggak, tapi ini semuanya amah, berlaku kepada laki, berlaku kepada perempuan, berlaku kepada orang tua, berlaku kepada anak kecil, berlaku yang muda, yang Arab, yang ajami, ya, yang mulia, yang tidak, ya, yang syarif, yang sayyid atau yang bukan, itu semuanya berlaku sama di hadapan agama Islam ini. Maka kata beliau, barang siapa yang menginginkan sebuah kemuliaan di dalam agama ini, maka diberikan kesempatan lebar-lebar, dibuka kesempatan lebar-lebar untuk berkhidmah di dalam agama yang mulia ini. كنا النساء يخدمنا في سبيل الله منذ زمن النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم. في زمن النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم كان الرجال والنساء يضحون من أجل الدين. أول شهيدة في الإسلام سمية، حيث كانوا يتعذبون أشد العذاب، وقد جاء إليها عليه لعنة الله أبو جهل فطعنها طعنة ماتت، طعنها في فرجها طعنة حتى ماتت، لكن النبي بشرهم بالجنة وقال صبرا يا آل ياسر، وهي كانت زوجة ياسر رحمة الله عليه، قال صبرا يا آل ياسر فإن موعدكم الجنة، فصبروا ونالوا الأجر الكبير من الله سبحانه وتعالى. Dan di antara mereka itu
mereka kaum perempuan itu sejak di zaman baginda Nabi Muhammad SAW, mereka telah tampak begitu ikut andil di dalam agama Islam. Mereka para sahabat baginda Nabi Muhammad begitu mencintai Nabi Muhammad, sehingga mereka mengorbankan semua yang ada pada diri mereka, baik yang laki maupun perempuan, hanya untuk li'ajriddin, untuk menegakkan daripada agama, menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada seorang wanita yang dikatakan pertama kali syahid di dalam Islam dari kaum perempuan adalah Sayyidah Sumayyah. Sayyidah Sumayyah ini adalah seorang wanita yang demi mempertahankan dan berkhidmah di dalam agamanya, ini sampai dia terbunuh. Bukan hanya terbunuh dengan mudah, tapi disiksa dengan siksaan yang sungguh pedih. Bahkan dikatakan dalam sebuah riwayat, beliau disiksa sampai ditusuk di kemaluannya menggunakan satu tombak yang diberikan panas, sehingga beliau mati dalam keadaan syahid. Akan tetapi begitu Nabi SAW tahu keadaan yang begitu luar biasa yang ada pada Sayyidah Sumayyah, maka Nabi SAW memberikan kabar gembira untuk Sumayyah dan juga keluarganya, yang semuanya adalah keluarga yang ditindas oleh kaum kafir Quraisy pada saat itu. Suatu saat Nabi SAW memberikan kabar kepada mereka, kepada Al-Yasir, karena Sayyidah Sumayyah itu adalah suami daripada Sayyidina Ammar bin Yasir. Kemudian diberitahu oleh Kanjeng Nabi Muhammad bahwasanya fa inna maw'idakumul jannah, bahwa sesungguhnya yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kalian keluarganya Ammar bin Yasir, termasuk daripada Sumayyah itu, adalah diberikan surga yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. ولا ننسى ما كان أيضا من تضحية ومن خدمة ومن محبة لله ولرسوله من سيدتنا أم سليم، فكانت شديدة المحبة للنبي صلى الله عليه وسلم، كانت كثيرة التعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولكن لم يكن الحب منها فقط، فسبحان الله الصادق في حبه ينال الثمرة وينال النتيجة الطيبة، لأنها كانت صادقة في محبتها للنبي، كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبها. وقد جاءت الروايات أنه كان صلى الله عليه وسلم يقيل في بيتها، مع اختلاف الروايات هل هي من أقاربه أم لا، والأصح أنها كانت لها قرابة بالنبي صلى الله عليه وسلم، فكان يذهب إلى بيتها ويقيل وينام في بيتها رضوان الله عليها. هذه الصحابية الجليلة أم سليم ضحت من أجل الإسلام، حين دخل نور الإسلام في قلبها وآمنت بالله وبرسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فارقت زوجها وقالت له: إما أن تدخل في الإسلام أو لا يصح لك أن تكون زوجا لي. فلم يوافق على أن يسلم وسافر، وفي أثناء طريقه سبحان الله لأنه توعدها ربما بالقتل أو بالانتقام منها، وفي أثناء سفره وكأنه إلى البحرين أو إلى مكان آخر بعيد من المدينة، ففي أثناء سفره قتل. من قتل؟ قتل هذا زوجها الأول وهو مالك بن النضر، لقد كان كافرا لأنه لم يسلم ولم يؤمن بالله وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم، وبقيت على إسلامها رضوان الله عليها محافظة على دينها وعلى مبادئها. وسنجدها نذكر لكم بعض النماذج وبعض القصص عنها، كيف أنها استمرت على الثبات وعلى المحبة لله ولرسوله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan juga kami tidak melupakan sebuah kedudukan yang tinggi juga yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi seorang perempuan
yang hidup di zaman Nabi SAW, pecintanya baginda Nabi Muhammad SAW. Di antaranya adalah seorang perempuan yang terkenal di dunia Islam ini adalah Sayyidah Ummu Sulaim. Seorang yang dikatakan adalah kanat, beliau itu memiliki syadidul mahabbah. Ada kecintaan yang begitu hebat, yang begitu besar dalam hatinya kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Tidak kemudian disisia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebuah rasa yang ada dalam hati Sayyidah Ummu Sulaim tidak disia-siakan oleh Allah dari sebuah hasil atau thamrah sehingga beliau mendapatkan itu semuanya. Bahkan Nabi SAW membalas cintanya Sayyidah Ummu Sulaim itu. Nabi juga menunjukkan betapa perhatiannya kepada Sayyidah Ummu Sulaim. Dikatakan Ummu Sulaim itu adalah seorang perempuan yang Nabi Muhammad SAW dalam sebuah riwayat dikatakan beliau bertempat singgah lama di rumahnya beliau sampai dalam kondisi Nabi SAW dalam riwayat tidur di rumahnya Ummu Sulaim. Dan beliau itu Sayyidah Ummu Sulaim saking cintanya kepada baginda Nabi dan saking cintanya kepada agama yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW, mampu mengorbankan apapun yang berharga dalam kehidupannya. Beliau memiliki seorang suami yang dicintainya, tapi begitu diajaknya untuk memeluk agama Nabi, memeluk agama Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh Nabi, menolaknya. Dibawa, diajak tapi ditolak. Maka dalam rangka mempertahankan dan berkorban untuk agama ini, farakat zaujaha, sampai beliau rela berpisah, bercerai dengan suaminya. Siapa suaminya? Adalah seorang yang diajak di dalam keimanan akan tetapi menolaknya. Seorang yang bernama Malik bin Nadhar, yang dikatakan Malik bin Nadhar ini ketika dalam perjalanan ke tanah, kalau nggak salah namanya Bahrain, atau tanah yang jauh daripada kota Madinah, kemudian suatu saatnya dia terbunuh di tengah jalannya. Nah, itu Ummu Sulaim, seorang perempuan yang begitu menjaga agamanya. Nanti akan kami sebutkan akan kelebihan dan juga keistimewaan yang ada pada Ummu Sulaim radhiyallahu taala anha setelah ini. هذه الصحابية بعد ذلك خطبها أبو طلحة وهو من الأنصار، وهي أيضا يتصل نسبها إلى الأنصار الخزرجية رضوان الله عليها. خطبها أبو طلحة الأنصاري رضوان الله عليها، ونعم الزوج كان، فكانت أسرة مباركة جميعها، وقد كان لها من زوجها الأول أنس بن مالك، وكان أيضا من خيرة الصحابة ومن أفضل الصحابة. أنس قبل أيوة، أنس بن زوجها الأول، أنس بن مالك مع أبو طلحة ابنها نعم. ابنها من زوجها الأول. نعم. فكان لها من زوجها الأول ابنها أنس بن مالك، وولدت أيضا من أبي طلحة عمير وعبد الله، وعمير توفي في وقت النبي صلى الله عليه وسلم وهو لا زال صغيرا، وقد حزن عليه حزنا شديدا زوجها أبو طلحة حينما توفي، ثم دعا لهم النبي صلى الله عليه وسلم بالبركة فولدت عبد الله بعده، حينما أحسنت إلى زوجها حينما توفي ابنها، ففرح النبي بخبرها أو بالخبر عنها، فدعا لهما فأنجبت أو حملت ثم أنجبت عبد الله. الخلاصة كانت أسرة مباركة، أسرة محبة للنبي صلى الله عليه وسلم. من شدة محبتها للنبي صلى الله عليه وسلم أيضا أخذت ابنها إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنس، وقالت خويلمك أنس يا رسول الله،
لم تقل خادمك، قالت خويدمك. استصغرت ابنها أن يكون خادما ذليلا للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولكنها تتخاطب مع أفضل الخلق على الإطلاق سيدنا محمد، أعظم الخلق على الإطلاق في خلقه وفي تعامله. يقول سيدنا أنس بن مالك: خدمت النبي 10 سنوات لم يقل لي لشيء أو لشيء فعلته لما فعلته، ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعله. 10 سنوات. ربما نحن الآن في زمننا هذا في كل يوم 10 مرات يتخاطب مع الخادم أو مع زوجته أو مع ابنه 10 مرات في كل يوم ربما. ليش تفعل هكذا؟ ليش ما تفعل هكذا؟ ليش؟ وهذا 10 سنوات لم يقول له النبي كلمة واحدة. هذا يدل على شيئين أو على أمرين. الأمر الأول ربما أنه كان يقوم على أحسن القيام بخدمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يفعل شيء يغضب النبي، بل يفعل كل الأشياء التي يرغب بها النبي ويحبها النبي. هذا من المنظور الأول، وهو الإحسان في الخدمة من سيدنا أنس رضي الله عنه. ومن الوجه الآخر أيضا حسن تعامل الحبيب صلى الله عليه وسلم، لأن الإنسان يعتريه النقص، الإنسان يخطئ، اليوم يصيب غدا يخطئ، فربما يأتي يوم يخطئ أنس رضوان الله عليه، لكن مع هذا 10 سنوات لم يقول له النبي صلى الله عليه وسلم لما تفعل كذا. بل جاء في بعض الروايات أنه يقول أنس قال: كان يعاملني وكأنني لست خادما له بل صاحبا له. قال كأني صاحب معه، يشكو لي بعض أحواله ويخاطبني في بعض شؤونه ويتكلم معي وكأني صديق له صلوات ربي وسلامه عليه. طويل. Kemudian melanjutkan tentang kisah daripada Ummu Sulaim. Suatu saat ketika sudah berpisah dengan seorang suaminya, yaitu suami pertama, yaitu Malik bin Nadhr, yang mati dalam kondisi belum masuk dalam Islam. Kemudian suatu saatnya ternyata ada sebuah keberkahan yang direncanakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datanglah seorang laki-laki bernama Abu Talhah Al-Ansari, yang dikatakan beliau adalah ni'maz zauj, seorang suami yang begitu indah tiada taranya. Sehingga dengan Abu Talhah ini Sayyidah Ummu Sulaim merajut sebuah bahtera rumah tangga yang begitu diberkahi. Suatu saatnya tidak terlepas daripada sebuah ujian. Sebuah ujian, kemudian meninggallah anak daripada Abu Talhah anak daripada Ummu Sulaim dari Abu Talhah ini. Yang sebelumnya beliau itu punya anak namanya Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik ini adalah anak dari Ummu Sulaim, dari suami yang pertama yang belum masuk Islam tadi. Kemudian menikah lagi dengan yang namanya Abu Talhah. Nah, dari Abu Talhah itu pernah punya anak namanya Umair. Nah, ketika punya anak namanya Umair, ini ada satu kejadian yang begitu hebat. Meninggallah Umair yang masih kecil, kemudian sedihnya luar biasa. Bapaknya sedih, ibunya juga sedih. Tapi hebatnya, Ummu Sulaim ini begitu meninggal seorang anaknya namanya Umair ini, beliau menunjukkan rasa tegarnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memiliki sebuah keyakinan yang begitu hebat bahwasannya dia tidak ikut memiliki. Ini hanya sekedar amanah yang dititipkan oleh Allah kepadanya. Sehingga ini kisahnya beliau tidak diceritakan oleh beliau. Ini sebenarnya ada cerita yang begitu begitu heroik ya,
yang dilakukan oleh seorang wanita. Wanita biasanya terlihat tampak lemah dalam masalah musibah. Tapi Ummu Sulaim dalam kondisi yang begitu hebat, kondisi dalam begitu tegar, menghadapi sebuah ujian, bahkan lebih tegar daripada suaminya. Nah, kemudian Nabi SAW mendengar kabar akan meninggalnya seorang bayi Umair itu, seorang anak yang bernama Umair itu. Nabi SAW kemudian mendoakan. Setelah didoakan oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarlah seorang anak namanya Abdullah. Nah, kita kembali kepada seorang putra, ya, seorang putra daripada Ummu Sulaim yang bernama Sayyidina Anas bin Malik bin Nadhr tadi. Sayyidina Anas bin Malik ini mulai sejak kecil sudah dididik oleh Ummu Sulaim dengan pendidikan yang luar biasa. Ditumbuhkan rasa cinta yang besar kepada baginda Nabi Muhammad. Sejak masa kecilnya dibawa ke hadapan Nabi lalu mengatakan di hadapan Nabi, "Wahai Rasul, wahai Nabi, maka ambillah ini sebagai budakmu. Perlakukan ini Anas sebagai budak kecilmu. Ambil dia wahai Rasul." Dikatakan ini Unais ini adalah biarkan menjadi budakmu, biarkan berkhidmah kepada engkau. Diterima dengan senang hati oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebaik-baiknya khidmah yang luar biasa. Suatu saat Sayyidina Anas bin Malik ini pernah mengatakan bahwa khadamtu Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku itu berkhidmah di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam asyras sanawat. Tidak masa yang singkat, 10 tahun berkhidmah di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi di masa 10 tahun itu aku belum pernah ya keluar dari lisanku sebuah pertanyaan, kenapa begini, kenapa begitu. Artinya apa? Tidak pernah mempertanyakan Nabi memerintah begini, enggak pernah mengatakan kenapa kok begini wahai Nabi, enggak pernah. Nabi memerintahkan begitu, kemudian dia mengusulkan sebaiknya begini wahai Nabi, tidak pernah. Apapun yang menjadi sebuah perintah Nabi, diyakini itu adalah perintah Allah, maka dia yakini juga, dia tegakkan juga untuk kemudian tanpa bertanya beliau laksanakan. Ini kata beliau bahwa menunjukkan setidaknya pada 2 hal. Kenapa bisa 10 tahun begitu? Kalau kita kadang-kadang kok nunggu 10 tahun? Hanya beberapa hari saja. Kadang-kadang kita berkhidmah begitu. Dengan perintah yang sedikit memberatkan. Maka akan sedikit-sedikit kita akan bertanya. Kenapa kok ngeten? Kenapa kok ngeten? Ya. Diperintahkan A. Loh, kenapa kok mboten B mawon? Sing berengkel. Nggih. Banyak usul kadang-kadang. Banyak kritik. Tapi Sayyidina Anas bin Malik 10 tahun bu. 10 tahun nggak pernah mengatakan 5 kaifa mboten nanti. Ya. Alasannya kenapa kok bisa begitu? Ini kata beliau tadi ada 2 kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, 1, yakumu bi ahsanil qiyam. Beliau itu memang mendirikan sebuah khidmah ini dengan sebaik-baiknya pelaksanaan. Tentang bagaimana kecintaannya kepada Nabi Muhammad SAW. Melakukan satu hal yang pasti itu adalah yang dicintai oleh Nabi SAW atau yang di dalamnya ada ridhonya Nabi Muhammad SAW. Itu yang pertama. Yang kedua, karena husnul ta'amulin Nabi. Karena bagusnya muamalahnya Nabi, bagusnya sempurnanya Nabi di dalam bermuamalah kepada Sayyidina Anas bin Malik. Jadi bukan dari sisi Anasnya, tapi dari sisi Nabinya. Nabi SAW mungkin menjaganya, mungkin memang dalam kondisi mendidiknya. Nabi memang mungkin dalam kondisi yang begitu indah muamalahnya kepada Sayyidina Anas. Sehingga Sayyidina Anas tidak pernah mempertanyakan apapun yang menjadi perintah Nabi Muhammad SAW. Bahkan Sayyidina Anas sendiri pernah
memberikan pengakuan tentang bagaimana muamalah atau bagaimana hubungannya Nabi SAW, perlakuannya Nabi kepada Sayyidina Anas yang memang benar-benar diserahkan oleh ibundanya Anas untuk menjadi sebuah budak, sebuah orang yang berkhidmah melayani Nabi SAW. Ini coba lihat para jamaah yang dirahmati Allah. Itu Sayyidina Anas pernah mengatakan, kana yu'amiluni ka'anni laisa khadiman. Lastu khadiman. Itu Nabi SAW dulu semasa saya berkhidmah di hadapan Nabi, seakan-akan saya ini tidak pernah dianggap bahwa aku ini adalah seorang yang khadim, seorang yang melayani beliau. Yang ya pantasnya kalau pelayan itu ya dikaplok, ditimpuk, ya diam aja, namanya juga pelayan. Mau diapakan ya pasrah aja, namanya juga apa? Pelayan. Tapi kenyataannya 10 tahun Nabi Muhammad SAW tidak pernah memperlakukan aku yang jelas-jelas diserahkan oleh ibuku untuk menjadi pelayan Nabi. Tidak pernah itu Nabi memperlakukan saya seakan-akan seperti khadim. Tapi Nabi SAW terkadang memperlakukan saya sekedar justru seperti seorang sahabatnya, seorang kerabatnya, seorang yang begitu merasa dimuliakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن النماذج والأدلة على صدق محبتها للنبي محمد صلى الله عليه وسلم هذه المرأة الصالحة، أنها كانت لما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم يقيل في بيتها كان صلى الله عليه وآله وسلم ينزل منه العرق، ينزل من بدنه العرق، فكانت تجمع عرق النبي صلى الله عليه وسلم. فذات يوم انتبه النبي صلى الله عليه وسلم، قالها ماذا تفعلين؟ قالت يا رسول الله أجمع العرق الذي يخرج منك فهو أطيب من ريح المسك، وإننا نستخدمه لصبياننا بركة لصبياننا، يتبارك به الصبيان إذا حصل لهم شيء من المرض أو شيء نفعل لهم هذا العرق، عرقك يا رسول الله فيشفيهم الله ببركته. ففرح منها النبي صلى الله عليه وسلم وعلم أنها ما تكلمت إلا عن صدق محبة في قلبها للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan salah satu daripada alamat sebuah kejujuran dalam kecintaan Sayyidah Ummu Sulaim di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suatu saat tadi sudah disebutkan bahwasanya Nabi terkadang beliau menyempatkan untuk bersinggah yang lama di rumah Ummu Sulaim. Suatu saat beliau sedang tidur di rumahnya Ummu Sulaim, maka Sayyidah Ummu Sulaim mendatangi Nabi SAW ketika mendapati ada satu panas pada saat itu yang membuat tubuh Nabi Muhammad mengeluarkan keringat. Di antaranya adalah keringat yang ada di dahinya Nabi dan juga di tubuhnya Nabi SAW. Orang yang begitu hebat kecintaannya kepada Nabi dan kejujuran dalam kecintaan kepada Nabi SAW ini, kemudian mengambil sebuah wadah, lalu kemudian diambillah dipun lebokaken teng botol ngoten teng wadah, dipun apa lek ngarani basa niki napa? Ya diambil ya. Di apa niku? Nggih, pokoke dilebokne teng botol teng wadah niku keringete Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai pada akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun. Kemudian kaget dengan yang dilakukan oleh Sayyidah Ummu Sulaim. Bertanyalah Nabi Muhammad, "Ada apa? Apa yang kamu lakukan wahai Ummu Sulaim? Buat apa kau mengumpulkan daripada keringatku itu?" Yang kata beliau, "Kan tajma'uhu ila qarurah shadid." Beliau kumpulkan di dalam botol tadi. Kemudian Ummu Sulaim ini ditanya oleh Nabi, "Untuk apa gerangan kau kumpulkan itu?" Yang keringatnya Nabi dikatakan atyab min rihil
misik, lebih wangi, lebih harum daripada minyak kasturi, minyak misik. Nah, ketika ditanya begitu, Ummu Sulaim jawabannya adalah, ini semua aku kumpulkan wahai Nabi, agar supaya aku bisa mengambil keberkahanmu yang kemudian aku oleskan, aku usap-usapkan untuk sibyanina, untuk anak-anak kecil kami. Ketika mereka ada satu sakit atau mereka memiliki apa dan apa, maka ini dioleskan kepada mereka atau dicampurkan kepada sesuatu untuk kemudian menjadi obat mereka. Diambil keberkahannya. Ini semuanya, ini semuanya begitu dilihat dan disaksikan oleh Nabi Muhammad SAW. Fafarihan Nabi SAW. Begitu Nabi melihatnya dan ini tahu adalah kali ketulusan kecintaannya, maka Nabi Muhammad gembira, Nabi Muhammad bangga, Nabi Muhammad senang hatinya ketika melihat seorang Ummu Sulaim yang begitu cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. وما كان الجزاء من الله لها إلا أنها ستدخل الجنة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد رآها في المنام أنها بداخل الجنة كما جاء في الحديث الصحيح. ورؤيا الأنبياء وحي، رؤيا الأنبياء وحي. جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع قرع نعلين بلال في الجنة، ثم بعد ذلك أول رأى زوجة أبي طلحة كما جاء في الحديث. أول شيء رأى في الجنة زوجة أبي طلحة. قال ثم سمعت صوت نعال فقلت من هذا؟ قالوا بلال. قال ثم مررت فإذا أنا بقصر وبجانبه جارية، يحكي القصة للصحابة رضوان الله عليهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال فقلت لمن هذا القصر؟ قالوا لعمر. قال كنت أريد أن أدخل القصر لكن تذكرت غيرة عمر، أن عمر يغار على النساء، فبكى عمر رضوان الله عليه وقال أمنك غار يا رسول الله؟ يعني أنا قد أغار لكن من النبي ما أغار. فلما سمع بهذا الكلام وقد كان بقربه سيدنا عمر رضوان الله عليه، قال فذكرت غيرتك يا عمر فتوقفت ما دخلت القصر. قالوا كان بجانبه جارية، يعني الجارية كانت تبع القصر تبع سيدنا عمر. قال أو منك أغار يا رسول الله؟ يعني أغار منك؟ لا، ما يمكن أن أغار من المعصوم صلى الله عليه وآله وسلم. فهذا دليل على أن الله قد بشرها بدخول الجنة، لأن رؤيا الأنبياء حق، رؤيا النبي صلى الله عليه وسلم وحي من الله. فنتيجة وما يتحصل عليه المحب الصادق لله ولرسوله سواء كان ذكر سواء كان أنثى أن ينال الجنة، أن ينال الحب من الله ومن رسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم لذلك. Kemudian apa yang kemudian diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada balasan itu kepada seorang wanita yang dalam hatinya ada rasa cinta yang begitu hebat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Maka tidak ada balasan yang lebih pantas bagi orang yang demikian itu kecuali dimasukkan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan ini telah disebutkan tentang bagaimana kisahnya Sayyidah Ummu Sulaim yang dijanjikan oleh baginda Nabi Muhammad bahwa ia adalah penghuni surga. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis yang sahih bahwa dalam hadis yang sahih bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bermimpi melihatnya berada di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, sementara mimpinya seorang nabi tidak seperti mimpi kita. Mimpinya seorang nabi itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah potongan hadis ketika menjelaskan tentang bisyarah Sayyidina Bilal bin Abi Rabah, itu di situ disebutkan tentang kisah atau kisah seorang perempuan, ya, yaitu yang diberikan sebuah kerajaan istana yang begitu megah,
ya, begitu megah. Kemudian ditanya, itu istana milik siapa? Ternyata itu adalah milik Zaujatu Abi Talhah. Itu adalah istana yang dimiliki oleh istrinya Abu Talhah, yaitu Ummu Sulaim. Nah, kemudian baru yang dilihat oleh Nabi SAW ketika dalam surga itu berjumpa, mendengar sebuah gesek-gesekan sandal. Tahu serak-seraknya sandal nggih? Niku kemudian ditanya, siapa itu? Dijawab, Bilal. Oh, ternyata itu adalah sandalnya Sayyidina Bilal bin Abi Rabah. Lalu di dalam cerita yang semacam itu, Nabi SAW juga diperlihatkan beberapa istana. Di antara istana-istana itu diperuntukkan untuk sahabat-sahabat Nabi Muhammad yang tentunya mereka itu mendapatkan sebuah bisyarah, kabar gembira bahwa mereka itu masuk ke dalam surga. Siapa? Di antaranya ada satu istana yang begitu megah. Begitu Nabi bertanya, ini milik siapa istana yang begitu megah ini? Diperuntukkan untuk siapa? Maka terjawab pada saat itu, ini istana dibangun untuk Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, Nabi Muhammad ini dalam kondisi, dalam hatinya itu penasaran apa isinya surga, apa isinya istana itu. Karena ternyata begitu indah, di dalamnya itu ada bidadari-bidadari, ada jariyah, ada wanita-wanita, istri-istri yang sudah disediakan oleh Allah untuk Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi hendak masuk, tapi di situ dapati ternyata ada perempuan-perempuan yang begitu cantik. Maka Nabi Muhammad mengundurkan dirinya, lalu menceritakan kepada Sayyidina Umar. Setelah itu diceritakan kepada Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, aku sebenarnya melihat kamu itu diberikan surga, diberikan sebuah istana, wahai Umar. Saya mau masuk ke rumahmu, pengen tahu bagaimana kemewahan yang ada dalamnya. Tapi saya nggak jadi. Kenapa? Karena saya dapati di situ ada perempuan-perempuan milikmu. Maka saya khawatir kamu itu kan cemburuan. Sayyidina Umar itu kan terkenal pencemburu, ya, jealous man, ya, suka cemburu beliau itu. Wah, kalau terkenal pada zamannya, siapa yang mau bisa ganggu perempuannya Sayyidina Umar, siap-siap habis, ya, siap-siap habis. Nah, kemudian Nabi Muhammad menghargai kecemburuan yang dimiliki oleh Sayyidina Umar, maka Nabi Muhammad SAW tidak mau masuk di situ karena takut melihat perempuannya Sayyidina Umar dan takut Sayyidina Umar cemburu. Kemudian Sayyidina Umar ketika dikasih cerita itu mengatakan di hadapan Nabi, ya Rasulullah, masa iya saya ini au minka aghar ya Rasulullah, masa iya darimu kemudian saya harus cemburu? Nabi jelas maksum, Nabi jelas terjaga. Ya mungkin Nabi lebih ganteng juga, ya. Ya, mestinya begitu. Masa saya harus cemburu kepadamu? Mboten, Nabi tidak cemburu sampai mau masuk bebas itu. Tapi Nabi Muhammad SAW menghargai sebuah kecemburuan yang ada pada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian Nabi Muhammad ini kemudian tadi juga menjelaskan bahwa beliau Sayyidah Ummu Sulaim ini dikasih bisyarah untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, dan yang dilihat oleh baginda Nabi Muhammad dalam mimpi itu bukan seperti mimpi biasa, itu adalah seperti wahyu. Dan ini semuanya para hadirat, ini semuanya bisa didapatkan kemuliaan yang semacam ini baik dari yang laki maupun yang perempuan. Kita semuanya juga insya Allah mudah-mudahan dapat mendapatkan sebuah surga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab kecintaan dan hubungan yang kuat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله سبحانه وتعالى آمين آمين أن يكرمنا وإياكم بما أكرمهم من الخير، آمين، وأن يكرمنا في الدنيا وفي الآخرة، وأن يجعلنا من المحبين الصادقين لله ولرسوله ولآل بيته ولصحابته والصالحين، وأن يجعلنا وإياكم من الصالحين، وأن يجعلنا وإياكم من المحبين الصادقين، وأن يبعد من قلوبنا محبة الدنيا ومحبة المعصية ومحبة
ما دونه سبحانه وتعالى، وأن يكرمنا وإياكم بما هو أهل لا بما نحن له أهل، أن يكرمنا بجوده وكرمه وفضله وإحسانه وطيل أعمارنا بطاعته. بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم